toob läbi Riigikogu lahtiste uste jõudnud siia piduliku kohta. Siia on tulnud teiega oma rõõmu ja tantsu ja laulu jagama Reigarid. Reigarid ja kaks nooremad sega rühma. Ja sel puhul, et on Eesti laulu ja tantsu aasta, juubeli aasta ja laulu ja tantsu peo aasta, siis me hakatuseks näitame teile midagi, mida Reigarid teevadki tantsupeo aastate puhul. Me näitame teile vanu, teenekaid, väärikaid autoritantse, mida on valitud selle aasta tantsupeole esitamiseks. C-rühma poisid võivad nüüd valmis minna juba selleks, et tantsida esimene lugu, mille on loonud Mait Agu 1986. aastal. Tantsu pealkiri on Oma kõne sepa. Selle taustaks kõlab kõigile tuntud mässajate laul filmist Viimne reliikvia. Muusika on kõigile tuttav ja seda tantsu on ka olnud võimalus näha juba mitmel tantsupeol ja sel suvel tulete siis väljakule uuesti. Iga mees on oma saatusest ja oma õnne valaja. Üks kord rahvatab vimm, mis kogunen salaja. Thank you.
Thank you.
Kuia, autorana Lõukats, Märts sündinud, Anna Lõukatsi tulest juba siis aastat 1914. Hiljem meid vanemad Ulla Tauni poolt. Ja sellega lõpevad kõik üldtantsud. Nii varasemad on lõppenud, kui lõpeb ka selle seda oma. Aga sellega ei lõpe meie vigu siin. Thank you.
saatesse saate muusikaks kõlas Kunno Malva loodud ja mängitud Laanetants. Aga nüüd on meil lavale tulnud bändistiilimehed, kes tulid ise kohale ja ei mängi konservi vahendusel. Vaata teiga ja Elina Asa, aplaus! Mis tähendab siis seda, et nende tantsudel ei ole enam kindlat autorit. Iga üks, kes põrandale toob, on natuke ka selle tantsu, kes põrandale tuleb, on natuke selle tantsu looja. Ja neid tantsi on Eestimaal tantsitud kuskil 19. sajandi teises pooles alates vähemalt. Võtame vakatuseks midagi hästi lihtsalt, mida kõik saavad kohe kergesti õppida leegarite pealt või leegaritega paari võttes. Tantsu nimi on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kes juba oskab, et kohe julgesti tulla märksa.